Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Kıyıda Köşede serisinde bu defa Coltsfoot'u yani öksürük otunu anlatacağım. Tussilago farfara olarak da literatürde ismini bulabilirsiniz. Yaprakları yuvarlak, kalp arası, hafif tırtıklı, dokusu ise ince, mat, hafif kırışıklık içeriyor. Yaprak altı burada görünmüyor ama beyazımsı, tüylü. Bu otlar sessizliğin, sakinliğin bir simgesi. Taş aralarında, duvar diplerinde, yol kenarlarında kendiliğinden büyüyebiliyor. Bitki sapları ise ince ve kırmızımsı. Öksürük otunun hayatında sıradanlık yoktur. Topraktan ilk olarak çiçeği çıkıyor. Sonrasında yaprakları çıkıyor. Bu neredeyse diğer bitkilerde olan bir özellik değil. Prensipleri kuru yerleri sevmemekle ilgili, nemli topraklarda yetişiyor. Coltsfoot otu yani öksürük otu aslında çok sosyal ama sadece kendi gibi olanlarla takılıyor. Bu inatçı ve hayat dolu ot hakkında soracaklarınızı bana yorumlar kısmından iletebilirsiniz.